Batuk bisa terjadi pada sesiapa saja. Batuk juga bisa mengganggu aktivitas keseharian kita. Bagaimana sih caranya agar batuk kita cepat sembuh? Ada beberapa alternatif yang bisa kita lakukan. Salah satunya dengan tidak mengkonsumsi makanan tertentu pada saat batuk. Contohnya buah-buahan. Hindari 7 buah-buahan ini agar batuk cepat sembuh. 1. Jeruk. 2. Pisang. 3. Pepaya. 4. Nanas. 5. Stroberi. 6. Alpukat. 7. Kiwi. 8. Mangga. Untuk sementara waktu, apabila Anda sedang batuk, diusahakan ya menghindari makanan buah-buahan yang langsung dari buah